Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi syahru Ramadan unzila fihil Qur'an wa hudan linnas. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak bosan-bosannya kita mengucapkan alhamdulillah, nasaba tanra sukkurukketta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada malam kedelapan bulan Ramadan engkaki pakengkai seddi kewajiban nennia seddi sunna yang kepura natuntu ko lalenna agama sellengengnge. Makkutoparo pemeng, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta, to nasserufang mase nennia asalamakeng lino nennia ahera matti, insyaallah. Jaji, ilanjut pembahasangnge wenni riolo, dan itu terkait mengenai tentang fikih dalam bulan Ramadan. Sehingga engka sahabat conga ku Nabitta, "Ya Rasulullah, aga je alebbirenna wenni kedelapan bulan Ramadan?" Dan semua sahabat bertanya, mulai malam pertama sampai malam ke-30 itu mempunyai kelebihan. Makanya tiap-tiap malam tarwih itu beda maneng, beda mana fadilana, bettuanna beda mana alebbirenna nabberangi Puang Allah Ta'ala. Aga makkeda Nabitta, alebbirenna wenni tarawih malam kedelapan bulan Ramadan itu seperti keutamaannya pappada laona Nabi Ibrahim yalengngi fammase ku yolona Puang Allah Ta'ala. Magai naibaratkangngi Nabi Ibrahim? Iyaro Nabi Ibrahim, sumber semua agama itu adalah Nabi Ibrahim. Tellu agama ku lino. Itu agama yang dulu. Yang pertama engka yaseng Yahudi. Yang kedua engka yaseng Nasrani, iyarega to makkedaki Kristen. Yang ketiga adalah Islam. Semua tiga agama itu berasal Nabi Ibrahim. Makanya, ku makkutanaki ko tu Budae, makkeda taisseng yaseng Abraham, nisseng. Nasaba Abraham itu berasal dari kata Ibrahim. Makanya semua agama itu mengenal Ibrahim. Makanya, makkeda sesa to macata, to passejarae ri lalenna agama sellengnge, makkeda iyaro Nabi Ibrahim termasuk ambo'na sininna agamae. Makanya itu kelebihannya diberikan Allah. Memuare anak eppota bisa membuat generasi selanjutnya. Maka di situlah hikmah dalam malam tarwih yang kedelapan dalam bulan Ramadan ini. Memuare engka nafannonno pammasena Puang Allah Ta'ala, pappada-padai pammase rifannonokengngi lao ri ale malebbina Nabitta Ibrahim. Kemudian, bahkan Nabi Musa, iyaro Nabi Musa ternyata fura mengadu ku Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, kira-kira engkaga nabitta matu maddimonri lebih makanja ibadana na ummakku, naseng Nabi Musa. Nasaba mage Nabi Musa moloppo watakkalena. Iyaro Nabi Musa pegulat. Passamiddo iyaro Nabi Musa. Makkeda, engkaga co ibadaka matu umma maddimonrie dan pahalanya lebih besar. Apa kata Allah? Ada nanti sosok nabi yang lahir ritella yasengngi Muhammad, iyaro umma'na tongengngi mebeccu. Tongengngi maponco umuru'na, nekia appalanna mega naberangngi Puang Allah Ta'ala. Berarti de nasebanding umma'na Nabi Musa sibawa umma'na Nabitta itu berbeda. Walaupun secara fisik moloppoi Nabi Musa dan Nabi Muhammad, dan secara umur lebih panjang Nabi Musa dibandingkan Nabi Muhammad. Makanya itu adalah pahala yang dia berikan bagi kita. Makanya Nabi Adam itu sempat iri kepada Rasulullah. Makanya ada tiga irinya Nabi Adam terhadap Rasulullah. Aga naseng, "Ya Allah, kenapa pada waktu saya berbuat dosa di surga, maga wettukku mebbu dosa ku lalenna suruga," naseng Nabi Adam, "ipessuka fole suruga. Neku umma'na Nabitta mebbu dosa, ipattama'mu suruga. Kan mannessa makkeda alena malebbina Nabitta, "Kullu ummatin dakhalal jannah," sininna ummakku tama maneng suruga naseng Nabitta, "illa man aba," sangadinna de nelo. Aga tanra-tanrana to de nelo? Yaitu orang-orang yang tidak bisa mengikuti tuntunan dan perintah dalam agama. Iyaro bangsana nanaseng Nabitta, "Illa man aba," sangadinna to de melo tama suruga. Makanya, sebanyak apapun dosa yang kita perbuat, tette napattamaki Puang Allah Ta'ala. Walaupun engka segolongan rupa tau ibissai jolo ku lalenna neraka, nasaba mage, "La yamassuhu illa mutahharun." De nawedding tama tauwe ku lalenna suruga, ku de gaga napaccing. Bettuanna aga? Tennya paccing sibawa nasaba mega atassalanna, nekia mega dosana. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Nabi Adam iri kepada Rasulullah nasaba umma'na Nabi Adam, bahkan Nabi Adam pun sendiri dikeluarkan di surga karena memang dia berbuat dosa. Akan tetapi, umma'na Nabitta mebbu dosa, akan tetapi pattama ku suruga. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, iyaro toba'na Nabi Adam, de nasembarangan yonroi terima toba'na. Dan tobatnya Nabi Adam itu diterima cuma di satu kota yang disebut dengan kota Haramain, Mekkah na Madinah. Uppanna messu Nabi Adam pole ri Mekkah nennia Madinah, maka tobatnya itu tidak diterima, walaupun dia menangis sampai berdarah, itu tidak diterima oleh Allah. Nekia, umma'na Nabitta, tege-tege monro. Ye, jadi menrasa mettoki ku makkedaki mancaji umma'na Nabi Adam. Nasaba haruspi menre ku Mekkah nappa iterima tobae. Nekia alebbirenna umma'na Nabitta, namu tege-tege monro, termasuk ki Indonesia, tette inaterima tobatta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan itulah yang membuat Nabi Adam iri kepada Rasulullah. Ketiga, iyaro Nabi Adam ku mappegau'i seddi parentana Puang Allah Ta'ala, cedde appalanna dan sedikit pahalanya yang diberikan. Makanya termasuk dalam hadis itu banyak diutamakan. Makkeda alebbirenna to massekke makkue, alebbirenna to mappaseng makkue. Akan tetapi Nabi Adam tidak diberikan kekhususan. Makanya Rasulullah diberikan kekhususan oleh Allah. Makanya kita patut bersyukur engka termasuki umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah tiga poin yang membuat Nabi Adam iri terhadap umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka melo ubahas, dan ini terkait tentang puasa. Nasaba ku ibahas puasae namu siuleng depa nalettu. Akan tetapi usingka-singkami. Engka napau to panritata makkeda, "Wattaqiru fil batinil uzunil muftir." Dan ini bukan hadis, ini perkataan ulama. Aga napau ku engka to mappuasa dan dia meneteskan obat telinga ku lalenna doccilinna nafattama ku mattengngangngi mappuasa, fahuwa muftir, bettuangngi batal iyaro puasana. Nulengkan pura pegoi Bapak Ibu iya munri, makkeda, "Wah, purafa je sia Ustaz, ufatetti tong je ku lalenna doccilingnge." Nafattama, tama bere-bere, ufatetti mani kasi, mappuasa ka. Dole taha perenna. Maka katanya dalam Syekh Albani mengatakan, maka itu adalah batal. Batal puasae. Nasaba mage, lima rongga badan ketika dimasuki sesuatu dan dapat menimbulkan efek kekuatan dalam anggota badan kita, maka itu hukumnya batal. Termasuk docili, inge, temu, dan dua lubang yang di bawah, dan semua yang lima rongga badan itu ketika dimasuki sesuatu, maka itu membatalkan puasa. Nekia, engka pengecualian, makkeda kecuali keadaan darurat. Makanya, to panritata bahas ri tujunna fikkie, desse marigaga ilanggar anunna parintana agamae, bahkan memakan babi itu boleh. Memakan babi itu boleh, akan tetapi catatanna dalam keadaan darurat. Contona, jokkaki ku kamponna tauwe, jokkaki ale-kalei, na dega isseng manre, na tikkaki bawi, maka itu bisa dimakan. Akan tetapi jangan sampai mengenyangkan. Itu pun dalam keadaan darurat. Jaji, de toto na dipahang. Makanya kondisi hukum dalam Islam itu kadang berubah-ubah. Walaupun babi pada awalnya adalah haram. Nekia nasaba deni gaga, mateki ku de to manre. Mateki ku de anre yoro aganga, maka itu keadaan darurat, maka itu boleh. Makanya, akan tetapi jangan sampai kenyang. Aja tappaliwa messota. Makanya makkeda Nabitta, salah satu ciri-ciri orang yang beriman itu ketika dia makan, dia tidak sampai kenyang. Iyaro ciri-ciri to mateppe'e. Nasaba magi, mega naanre menimbulkan efek ngantuk sehingga dia cepat tidur. Makanya magampang kuloki magatti matinro, pamessoki aleta to matinro, dan itu nyenyak. Akan tetapi ciri orang yang beriman itu tidak. Dia makan sedikit, akan tetapi dia gunakan untuk beribadah. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, desse marigaga, ipattama ubat tetes doccilingnge ku mattengngaki mappuasa, akan tetapi itu pun dalam keadaan darurat. Bettuanna aga? Ku tappaliu faddina, de naulle perrengngi, maka itu boleh diteteskan. Akan tetapi, ko dimuai teperreng, maka itu pertahankan, jangan diteteskan, karena itu bisa menimbulkan, membatalkan puasa. Kemudian, yang kedua, engka keluargata malasai, dia sakit dalam bulan Ramadan, megani inrenna puasana. Maka hari, contoh, hari ini adalah hari ketujuh Ramadan. Mappamulanna mappuasa lettu hari ketujuh itu dia tidak pernah puasa. Bahkan karena dia sakit, sehingga dia berutang nazar. Nekia, pabbajanna, mate iyaro keluargata, fakkutanana, iyaro keluargana wajibga naganti iyaro puasana to malasata, iyaregga membayar fidyah saja? Loka coba tanya ibu-ibu e. Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira ku engka keluargata malasai dan dia meninggal di pertengahan bulan, mate ku tengngana uleng Ramalangnge, dan dia tidak pernah berpuasa, berarti dia mempunyai utang. Pakkutanana, apakah ahli waris iye keluargae parelluga nawaja iyaro puasana iyaro to malasai na mate? Kira-kira parelluga? Atau purang ke kapa pegoi, makkeda indo'ku, Ustaz, malasa na mate biasa usulle meni ke si puasana. Kira-kira, Bu, tegi cocok? Apakah kita cukup untuk membayar fidyah, yaregga kita menggantikan puasanya orang yang meninggal? Magatosi pale burane. Magatosi tanggapanna bapae, kira-kira tanggapatta? Makkeda onna Pak Imam, tidak. Sehingga saya temukan dalam hadis Rasulullah itu tidak perlu. Jadi desse marigaga, bettuanna tidak perlu kita membayar, de naparellu iwajari puasana. Akan tetapi cukup membayar fidyah, walaupun dia tidak lanjut usia. Jadi, ku engka keluargata malasai mappamula metteri sebelumna tama Ramalang, lettu tama Ramalang na mate, itu tidak, jangan dibayarkan puasanya, cukup dengan membayar fidyah. Berapa hari dia meninggalkan puasa, begitu pula fidyah yang juga yang harus dibayar. Makanya, akan tetapi, engka pendapat lain. Kecuali, engka pengecualian, kecuali iyaro keluargata dia mempunyai puasa nasar. Yasengnge puasa nasar, dia mempunyai puasa tinja. Pura matinja, makkeda kufajaka malasa loka mappuasa. Maka dia wajib, maka ahli waris wajib untuk membayarnya. Makanya, ku engka tomatoakku wappasengngeki, ku malasaki, agissengngi kesehatangnge, makkedai, yappaseng ku anana'ta, yarega pota, makkeda engka tu nak tinjakku, makkeda kufajaka malasa, miloka mappuasa. Itu harus. Dan bahkan wajib untuk kita tanya, aja na calaleta isseng makkeda, "Iya moto je ilo jame manekki, iya lo podangngi anak pok, isseng umuru'e." Karena itu wajib, karena dalam sebuah riwayat, nyawana to matewe iya engka mopi inrenna ku lino, taggattung antara lino nennia tanah. Itu bahaya. Makanya masih dipertanyakan, makanya mage to mateta ipalanta'i wekka tellu melo messu pole bolana. Karena perlu dipertanyakan, engka mofage inrenna, engka mofage inrenna, engka mofage inrenna. Dan itu pemakna ipalanta to mate wekka tellu sebelum dia pergi ke kuburan. Dan itu penting. Makanya utang itu sungguh penting. Fakolisi, jadi ku engka keluargata mate, dia meninggal di bulan puasa dan tidak cukup dibayarkan untuk puasanya, nekia iwajarba fidyana. Nekia pengecualian, ku engkai tinja'na, ku engka pappasenna, makkeda ku puraka malasa, sehaka, majjappaka, nameloka mappuasa femeng, maka itu wajib untuk keluarganya untuk menggantikan. Akan tetapi engka persyaratanna yoro yasengnge tinja', Bu. De' nawedding tauwe mattinja' sesuatu yang sebelumnya wajib. Aga yaseng? De' nawedding makkeda, "Ku pura lulus matu anakku, ku sarjana matu anakku, meloka massumpajang loro, patarrakang." De' nawedding. Nasaba memang pura kewajiban. Itu catatannya, mega to makkoro. Makkeda, "Ku puraka matu mengala nadapi seddi tongaseku, meloka mappuasa ramalang, ku ramalangngi." De' nawedding mappakoro nasaba mage, anu kewajiban mettoni pura napattentunna ale malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamu